N baadiŋ jiibeerilaalu, ko ŋa a fo ali ye ɲaameŋ, m be Sukuta saatewolu kono, hani saayiŋ doroŋ, ɲininkaaroo niŋ jaabiroo be n niŋ moolu teema. Saayiŋ n si a fo noo liiroo sutiyaata toŋo la le. CEO faŋo le be siiriŋ jaŋ, muŋ mu Peace and Stability la CEO ti, Isatou Fatoumata Darboe Henry Gomez. Nte toojaŋo ɲiŋ ka wo le kumandi. N naata le bii n na kacaa la jaŋ. A ye a fo moolu ye, bii muŋ ne ye a sii Sukuta jaŋ. Toodiimaa. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu. M be Gambia bee kontoŋ na, m be kontondiroo foloo la n na bankoo presidentoo la, m bee la alifaa, President Adama Barrow, aniŋ a la family. M be Sukutankoolu bee kontoŋ na, baawo bii itolu le ye n jiyaa jaŋ. M be n dookuuɲoolu kontoŋ na, m be moo bee tentu la ka ali jayi. M be ali tolu fanaŋ kontoŋ na, Barrow Media Empowerment. M be a fo la ali bee ye, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. A baraka baake ka i soto ɲiŋ platformo to. Bii a be kummaayaa la baake puru ŋa kuu doolu kacaa, munnu ka munta ko peace and stability i la looɲaa la. Kaatuŋ ali la mammaŋo ŋa a moyi dulaa jamaa le to. Bari n niŋ ali nene maŋ sii, plus informationo fanaŋ na karoo la, n nene maŋ sii puru ka kuwolu siyaa ɲoo la. Bii i be muŋ ne fo noo la moolu ye Sukuta jaŋ, ali la mammaŋo la fannaa la? Ok, alhamdulillah rabbil alamin. Peace and Stability for the Gambia, n ka a kuntu, n ka a fo PSG. A wuluuta 2019 saŋo kono, October karoo. Ɲinaŋ ne mu sanji naaninjaŋo ti. Yoo, wo sanji naanoo kono, ŋa musoolu register mennu lafita ka ke members of Peace and Stability ti. Ka bo Banjul ka taa Koina, musoo meŋ ŋa register, saayiŋ be 11,000 plus ka taa 12,000 women across the country. N na lonkaŋo mu ɲiŋ ne ti, Peace and Stability naata ɲiŋ ne la, we are working on peace building, youth and women empowerment. M be wo le la ɲiŋ sanji naanoolu kono, fannaa jamaa jamaalu la, aniŋ n na partnersolu, national and international partners. N niŋ wolu le be dookuwo la. Bari n na dookuwo ɲaatilinta meŋ na baake, wo lemu ka musoolu deemaa through microfinances. Wo ye a tinna fo ŋa partnersolu soto, n niŋ melu ye MOU sign, melu taata fo partner saba bankoo kaŋ jaŋ. Ali la looɲaa be ɲaadii le sembentuyandiroo la fannaa la? Ok, comme ŋa a fo ɲaameŋ, saayiŋ teŋ ŋa partnersolu soto nationally and internationally, melu ye a loŋ ko i ka i buloo duŋ koto, i ka maakoyi feŋolu to melu ye a loŋ ko a si musoolu nafaa noo, a si ke musoolu ye feŋ ti meŋ ye a loŋ ko i si a waafi noo i ye feŋ soto jee, a si ke musoolu ye feŋ ti meŋ ye a loŋ ko i si i faŋ nafaa noo a la. Yoo, bari n na dookuwo semboo bii mu microfinance la karoo le ti. Ka kodoo taa bank bulu, ka a dii musoolu la i ye dookuwo ke, i ye a joo kari wooro kontoo to. A interestoo fanaŋ buka siyaa baake, n ka make sure ko a interestoo te musoolu toora la, a te bank fanaŋ bataandi la. Ɲoo kana sosoo faa, sosoo kana ɲoo faa. So, n na dookuwo semboo bee be microfinance la karoo le la. N na musoolu fanaŋ buloo be feŋ jamaa le to de. Doolu be naakoolu to, doolu be faroolu to, doolu be kunkoolu to, doolu be jiyo kono, ɲinnu melu ka taa mboso bondoo la aniŋ yohosoolu. Doolu be marisewolu kono, n na musu jamaa le faŋo be marisewolu kono. Moo wo moo semboo danta daameŋ to, parce que ŋa musoolu fanaŋ soto melu ka taa fo China, doolu ka taa Dubai, doolu ka taa India niŋ Turkey. Bari doolu fanaŋ be marisewo kono. Puru ntolu daal, musoo wo musu ye a loŋ ko i buloo be feŋ kono doroŋ, i mu diriyanke wo le ti. Haa. So, nte noo mu meŋ ti, wo le musoo be siiriŋ wolu welaariŋ ɲoo kaŋ. Bari i semboo danta daa wo daa, ntolu niŋ i be dookuwo ke noo la le. Haa de. Ɲiŋ maakoyiroo ɲiŋ, ali ye ɲiŋ dati muntoo le? Ŋa dookuwo dati daameŋ to niŋ bank, n niŋ Supersonic le foloo ye MOU sign 2 years back, then niŋ APS Islamic Bank, then niŋ BEI-BA le labanta ka a sign. So, ŋa dookuwo dati West Coast region le kono, niŋ musoolu, then from West Coast region to CRR, North and South, LRR, ka taa URR, ka taa KMC niŋ Banjul. Comme ŋa a fo ɲaameŋ, ŋa musoo register daa wo daa Banjul fo Koina, n niŋ i bee be dookuwo la le. Haa de. Kabiriŋ Basse fo Koina, ali niŋ i bee be dookuwo la. Ali ye musu jelu le sembentuyaa? Mashallah, because saayiŋ teŋ, niŋ i be a hayma la, kodoo meŋ diita, Supersonic ye $10 million, meŋ siyaata wo ti, wo le dii n na. Duŋ hani ka bii faŋ, i be a dii kaŋ ne santoo to. APS fanaŋ, n niŋ i ye MOU meŋ sign was also another $10 million. Yoo, BEI-BA fanaŋ, n niŋ wolu fanaŋ ye MOU meŋ sign was another $10 million. Wo le be ke la 30 ti. But BEI-BA saayiŋ teŋ faŋo, biriŋ n niŋ i ye a dati, n niŋ i ye MOU sign January niŋ saayiŋ teŋ, i ye meŋ disburse, a siyaata 10 million still. BBB faŋo, BEI-BA ɲanta meŋ dii la PSG musoolu la, a taata fo 2 million. 100,000, 2.1 million dalasis. Haa, bii dammaa, i ɲanta meŋ dii la musoolu la, bari a be ke la fraction saba le ti. I be a talaa la saba le ti, because i ye a loŋ a kodi baa siifaa bee te finti noo la luŋ kiliŋ. Bank may allow. Bari m bota dulaa doo to, ŋa more than 500,000 dii wo to la. N naata Sukuta jaŋ. Sukuta jaŋ dammaa, Sukuta la kodoo be ke la 1,600,000, 1.6 million dalasis. Wo le be ke la Sukuta la kafu saboo dammaa ti, parce que kafu wooro le be m bulu jaŋ. Yoo, 1.6 million dalasis, i be wo fanaŋ ke la three fractions le ti, because a maŋ safe pour i niŋ kodoo ye naa waati kiliŋ. Yeah. So kodi ali buka koleyaa kuwolu soto, niŋ ali ye dontoroo ke teŋ jooroo la fannaa la? Hani m buka wo encounter baake, maybe domandiŋ, wo fanaŋ ka ke fahaamubaliyaa le ti. Parce que musoo doolu bi jee, i niŋ bank nene maŋ dookuwo ke. So, i buka a loŋ, comme niŋ karoo faata, jooroo buka ke kari faa kak, tumoo doo a ka ke karoo tili 7, karoo tili 8, karoo tili 11. So, wo le ka musoo doolu bataandi, wo le ka i late-ndi. Bari ka a fo ŋa problemoo soto niŋ musoolu jooroo la karoo la, hani. Parce que ka nte meŋ kundiŋo faŋo je, ɲiŋ juloo ŋa a dati daameŋ to, n faŋo la kodoo ŋa wo le bondi ŋa a dii musoolu la 2019 October, n na first anniversary, 500,000 dalasis. Ŋa musoolu dontaa la, n ko ŋa i test ka a jiibee, janniŋ m be bank la kodoo dii la i la. Wo 500,000 dalasis, biriŋ ŋa a dii musoolu la for 6 months, m maŋ interest laa a kaŋ. N naata 2 months grace period dii i la pour i ye i faŋ organize. So ŋa a dii 10 groups la, group wo group 50,000 dalasis. But i naata a joo le, m maŋ problem soto. I ye a je, m maŋ surprise because ŋa a loŋ ko Gambi musoolu mu jambaaroolu le ti. I pareeta dookuwo la fanaŋ, niŋ moo wo moo ye i buloo duŋ i koto doroŋ i bi taa le. Yoo, saayiŋ biriŋ niŋ ɲiŋ doolu naata saayiŋ Supersonic niŋ APS, aniŋ then saayiŋ Beiba, n ka musoolu karandi le, comme Kadijatu ye a fo ɲaameŋ. N ka musoolu karandi le, ka a tandi i la ko i la manankuŋo i ɲanta a ke la ɲaameŋ. Manankuŋ buka dooyaa. I ko niŋ i jututa i la manankuŋo la doroŋ, a domoo le be i to. I be i la manankuŋo ke la ɲaameŋ, fo i la businessoo be develop la, i si i la profitoo soto jee, a tara i maŋ batayi, juloo miŋ be i niŋ bank teema i ye a joo, at the same time, i ye i la businessoo fanaŋ expand. I ye a je. So, wo karandiroo ka tara niŋ musoolu teema, n ka idealu fanaŋ dii i la. Niŋ a meŋ tara i be businessoo la, i be i la businessoo bambandi la ɲaameŋ, walla i be a faliŋ na i tara business doo la, n ka wo fanaŋ bee ke le. Wo ye a tinna m maŋ naa koleyaa kuu soto musoolu be i la juloo joo la ɲaameŋ, n ka i karandi le i be a joo la ɲaameŋ. Ŋa forumolu fanaŋ soto, meŋ taata fo 42 forums, ɲiŋ groupsolu bee niŋ i la forumolu le, melu ye a loŋ ko national coordinator Kadijatu Samate, m be a kontoŋ na baake ka a tentu ka a jayi, a la dookuu ɲimmaa la, aniŋ PSG coordinatorolu melu bee be Gambia kono jaŋ. A ka forumolu yele musoolu ye, melu ye a loŋ ko i ka tara jee niŋ i la joori waatoolu siita, i ka i hakkiloolu bulandi, aniŋ i ka a fo i be i la kodoolu ke la ɲaameŋ, aniŋ i ye karaŋolu melu ke, ka i hakkiloo bulandi wo karaŋolu la, aniŋ joori waatoo ka ke ɲaameŋ, pour i kana late. N ka a ke wo le ɲaama. Wo le ye a tinna m maŋ koleyaa kuu soto jee. Wo le ye a tinna ali maŋ koleyaa kuu soto jee. Bii a felentiŋ, ali be Sukuta jaŋ. Ali ka mammaŋo muŋ ke fannaa doolu to, wo mammaŋ kiliŋo ali ka naa wo le ke jaŋ. Jumaa le keta ali la naa sababoo ti jaŋ? Aniŋ ali be moo jelu le donto la jaŋ bii? Ok, n kontanta wo questiono la baake, parce que ŋa a fo ɲaameŋ bii Sukutankoolu le ye n jiyaa. Nduŋ a keta n ye kontaŋ kuwo ti baake pour ŋa naa futa Sukuta bii. Sukuta, ntolu la PSG bee, n na West Coast Region la chairlady, a be stayriŋ Sukuta jaŋ ne, n faŋo baamaa, Ajaratu Ami Faal, ate le be siiriŋ Balateŋ. Ate le ye PSG dundi Sukuta. Yoo, a la wo ɲaatonkayaa kamma la, a naata Ajaratu Jahumba Jaabi dundi naŋ, NPP la chairlady Sukuta. Yoo, wo ɲaatonkayaa kiliŋo koto, a naata Honorable Alhaji Njai la kansiloo, ka a katendi naŋ, ka a naati, ka a buloo duŋ PSG buloo kono, ka a karafa ntolu ma. Yoo, wo karafaloo kono, karafoo koleyaata. I ko diŋo bee la baluwo ka dii sako i ye meŋ toolee la. Ntolu fanaŋ maŋ feŋ soto de, bari ŋa kuwo bee ke ka a kata ka make sure ko a la campaign waatoo n si meŋ noo ŋa wo ke. Ka make sure fanaŋ ko campaigno koolaa, a ye musoolu promise meŋ na, maybe n te a bee fulfill noo la. Bari hani kabii ŋa meŋ noo n si wo continue. Fo Ala si naa ke, maybe next time ate loo la as councillor, bari a si loo as NP. So Ajaratu Ami Faal, ate le sababoo ye a tinna n naata Sukuta. Nduŋ ŋa a fo ɲaameŋ Sukuta jaŋ, ŋa musoo meŋ soto jaŋ, kafu wooro le be Sukuta jaŋ. Bari niŋ i be a hayma la, ŋa a miira almost 600 musoolu be Sukuta jaŋ ne. Ate. 600 musoolu be Sukuta jaŋ ne. Muŋ ne be ke la i la kuma labaŋo ti Gambia diŋolu ye ka taa Gambia musoolu, aniŋ i la yaamaroo? Ok. M be Gambia musoolu yaamari la meŋ na, n na advice labaŋo, wo le m bee ke teesetilaa ti doroŋ. Gambia musoo ye teesetoo le loŋ. Ŋa n faŋ sutura, ŋa n na dimbaayaalu bambu, ŋa n keeɲoolu sutura. Wo ka ke ɲaadii le, wo lem komiŋ n kana soŋ ka sii. Ŋa n tewo siti, n be teesitoo meŋ na, ŋa continuer wala n kana jutu feŋ na. Melu si tiyo waafi noo, wolu ye i la tiyolu waafi, melu si saafunoolu waafi noo, wolu ye wo ke, melu si taa noo Dubai. Ala ye n daa leŋ, harijewolu maŋ kaaɲaŋ. Bari moo wo moo kana jutu i harijewo la. Moo wo moo ye meŋ noo, i ye wo ke, ŋa n tewolu siti. Niŋ Ala ye n maakoyi fanaŋ, komi ntolu la musoolu niŋ bank be dookuwo la, niŋ bank ye i la kodoo dii n na, n kana kodoo use puru ka taa julu doo joo. N ka wo fo n na musoolu ye baake le, n kana kodoo use puru ka taa kuliyoo ke a la wala ka bayoolu saŋ a la. Niŋ i ye fiiroo ke fo i la profitoo soto, i ye feŋ feŋ ke wo la, wo mu i taa le ti. Bari bank la kodoo, bank la manankuŋo, i ye meŋ dii n na, n kana wo use puru ka taa ɲiŋ kuu doolu la ŋa melu fo teŋ. N si ke sabarilaa ti fanaŋ hani kabii, ŋa ke muɲalaa ti ɲoo ye, ŋa ɲoo bambu, parce que ntolu musoolu dammaa le si ɲoo samba noo santo. N dammaa le si ɲoo maakoyi. Moo wo moo ye a loŋ ko i mu londitiyo ti musoolu kono, ŋa finti ɲoŋ musoolu kaŋ melu maŋ londoo soto, ŋa i maakoyi. Melu fanaŋ expose te duniyaa je, i ye a loŋ kuwolu ka taa ɲaameŋ, wolu fanaŋ si finti i ye ɲoo maakoyi. Melu fanaŋ mu naafulutiyo ti, musu naafulutiyolu hani kabii, i si i la feŋo sika noo le faŋ, i ye musu groupe kiliŋ jiibee, i laata meŋ na, i ye i donto. Hani a be ke la musu groupe 10 ti, moo 10 ti groupe o kono, wo bee ka bankoo samba ɲaato le. Ntolu PSG de, feŋ feŋ be bankoo samba la ɲaato, ntolu be wo le to. Nduŋ ŋa a fo ɲaameŋ, presidentoo meŋ be siiriŋ, ntolu ka wo le la agenda promote. A be feŋ feŋ na, a la efforts, n be wo le compliment la. So, wo ye a tinna n ka musoolu yaamari puru i ye i daa bondi violence to, i ye i daa bondi fitina kuwolu to, i ye i daa ke ɲaatotaa kuwolu to aniŋ soobeeyaa kuwolu. Yaa, wo le be ke la n na kumoo labaŋo ti. Ka moo bee tentu, ka moo bee jayi, n na chairladylu across the nation, n na coordinatorlu, n na ambassadorlu, PSG ambassadorlu. N dookuuɲoolu melu keta niŋ ɲiŋ bank saboolu ti, ŋa melu fo Supersonic, APS, bari bii n be Beiba beŋolu to. Nduŋ itolu le mu n na last partner ti, n be feeroo bee ke la n na musu labaŋolu ŋa i bee samba Beiba, because i la interest rate beteyaata le, 3% every month i ka wo le charge. So ŋa a je ko interest wo beteyaata, a ye ntolu favor, a ye itolu fanaŋ favor. Woto kuu meŋ be wo ɲaama ka i tentu ka i jayi doroŋ. Ŋa alitolu fanaŋ tentu, Barrow Media Empowerment, Alamaa Ala ye ali dookuwo samba ɲaato. Alamaa Ala ye bankoo kayiroo sabatindi Gambia bankoo kaŋ, aniŋ duniyaa banku toomaalu muumee bee. Ala ye fitinoo bondi duniyaa kono, Ala ye fitinoo jamfandi n bee la. N na beŋo fanaŋ, aniŋ ɲiŋ kodoo meŋ be dii la, a diita moo wo moo la, Alamaa Ala ye baraka ke jee. Ala maŋ mee la ɲoo fee, Ala kana malu ɲoo ye. N na kansuloo fanaŋ be duwaa la a ye baake, a hamenkuwo mu feŋ feŋ ti Sukuta kono jaŋ, Alamaa Ala ye a ke a ye. NPP la deputy chairman bi jaŋ, m be duwaa la a fanaŋ ye ka a tentu ka a jayi, aniŋ Sane meŋ tere n na deputy chairman, ka i bee tentu ka i jayi. Moo wo moo be jaŋ, ŋa meŋ too fo, m maŋ meŋ too fo, m be ali bee tentu la, m be ali jayi la. Ali abaraka baake. Thank you.